Hey everyone, welcome back to another session of Danganronpa. We are just in the middle of the trial of Mahiru's death. And yeah, I'm not really sure who did it. I have three suspects right now. That is Peko, Sonia, and Fuyuhiko. I know Fuyuhiko seems like the most obvious one, but I don't know. It could be the most obvious one. Maybe. But Peko was acting really strange, so I have my eyes on her right now. But that's it. You better believe it. Thank you, Manome. Just say. Hiyoko-chan no yuu koto o shinjiru to shite, de, soko kara dou naru nsu ka? Hannin no mokuteki ga Saionji-san o wana ni hameru koto nara, soko de tsukawareta mono ga tegakari ni naru n janai ka na. Now that you mention it, I still have no idea how the amount of bottles. Wait! Now I get it! Guys, I just have a big brain moment. I know why the bottles that were in the trash can were. It's Peko. It's definitely Peko. Because. Let's see. It's so funny that I was just telling you that I have no fucking idea who it was, and I still don't know why this thing relates, and suddenly being like, wait! Yeah, there were a bunch of empty plastic bottles inside the trash can in the beach house. They were probably drinks from the refrigerator, but there were only like water bottles. It specifically said that. Give me a second. Where is it? Oh, I thought we had a clue about the refrigerator. Well, yeah, to mention that the refrigerator seemed to have less drinks, and that there were only flavored drinks left. Yeah, it's a trash can. Peko was in her swimsuit, and she cleaned the blood out of her with all the bottles in here. Wow, big brain guys. レイの手紙のことか。じゃなくてグミの方かな。は？お菓子が手がかりになるのか。ねえ、サヨンジさんがクローゼットで目を覚ました時って。 もうそこにグミってあったの？あ、そういえばなかった気がする。やっぱりね。やっぱりって？だって、サイオンジさんがいる間に捏造の証拠を置いても、彼女に見つかったら捨てられちゃうもん。つまり、クローゼットにグミが置かれたのは、 Yes, it makes sense. In the middle of all that, Peko was watching herself in the, well, it's a bathroom, in the changing room, that it's not, doesn't have working water. More like, she never left. Yeah. Gundam, my guys, gets me. But it's not like you checked every corner, right? Oh, you did. Demo,
その問題の答えが事件の真相につながってる気がするよ。I want to play a new game, is that what you're thinking? No, absolutely not. Come on, please, Danganronpa, please do not add more rules to the games you already have. Triple Down journeys the brain a logical concern, the mysteries and response of our questions called Logic Die. During the Logic Die, you will control a version of yourself. What? Create a an image within your brain. Your test to reach the goal, the final destination of the synapse course. You can move sideways with the mouse and accelerate with the control key. Press the right mouse button to break and the left mouse button to jump. There are various obstacles you will encounter to progress through the course. So make sure you're familiar with these controls so you can reach a goal. Your journey will take damage every time you fall into a gap or a bump. The walls also open, reaching a certain point, there will be branching questions in the course. The answer is split into two different paths, so proceed with the path of answer you think is correct. Reaching questions will appear several times in one course, please be careful. Oh my god, I highly recommend that you make good use of the break. That's my middle and advice to you. If you press escape key, then controls. What was the break? Left mouse control key. Okay, I guess it was the right button of the mouse. If the killer tampered with the evidence after Hiyoko ran away from the beach house, when did the killer arrive in the park on the beach house? Think. If I just focus and think about it, I'm sure I'll be able to find the answer. Alright, I'm going to do it. Okay, let's fucking go. Escape! Move, mouse, okay. Accelerate, control key, break right, mouse button. Jump, left, okay. I think I get it. Okay, accelerate. Right mouse, left mouse. Ooh. Whoa, I didn't reach that one. Question one. Okay. When did the killer arrive at the beach house? Before, oh shit, I don't know. I think before. Okay. I'm kind of understanding this. Yes. It's easier than the other. There wasn't a second question. It was like a save point. Okay, question two. When did the killer leave the beach house? After, before Hiyoko? I also think it's after Hiyoko left. Nice. Okay, this is an easy to understand game. Where was the killer hiding while Hiyoko was unconscious? The beach house. I do think it was in the beach house. Maybe I'm wrong, but... Nice. Oh, that's it! Nice! Whoa! I got it perfectly on the first try. Good for me. Yappari. Hannin wa kakurete tan janai ka? I do. Yappari da na.
長々と考え込んだ挙句にそんなトンチンカンな発言とはね。Kiyoko, I'm trying to help you. You were suspect minutes ago. 隠れる場所なんてなかったって言ったよね。何語で説明すれば分かってくれるのかな。I'm trying to help you. Shut up. 競技が晴れた途端にすっかり強気になりましたな。いや、隠れる場所ならあったはずだぞ。サイオンジ、お前がちゃんと見てない場所だ。どこのこと言ってんの。しつこいとオワリのデコピンで永久に黙らせるよ。 I really don't want it to happen to me. Need to answer by any means. The place where Tequila was hiding, the place where Kyoko hasn't looked is...I do think it was in here, to be honest. Where is the... I already had to check the tower. Am I reading the phone to go down? Yeah. Then... Freeze. Turn good to find one from my eyes or something. But... Okay.They were also in the closet. おそらく犯人はクローゼットに隠れてたんだ。クローゼットって私が閉じ込められてた場所じゃん。お前はそこで目を覚ました後、慌てて飛び出したって言ったよな。だったらクローゼットの中はちゃんと見てないはずだ。だがあんなに狭い場所に二人も隠れられるのか。ヒヨコは really small, you know. サイオンジに気づかれずにだぞ。だからこそ犯人はそこに作ったんだよ。If the clear made sure to arrange a hiding place in advance, I can only think of one place that's right. That's right. The place where the killer was hiding inside the closet was. If you're asking me, it will be here. ここだ。あそこにだったら隠れられたんじゃないか。ほら、棚に積まれてたサーフボードケースの中だよ。え、サーフボードケースの中？あの棚ってさ、すごいごちゃごちゃしてたよね。一つの段に二つのボードが置いてあったり、ケースから出たままのボードがあったりもしたっけ。あれは犯人がわざとそうしたんじゃないかな。だって私たちがこの島に来たばっかの時はあんなに雑になってなかったはずだもん。じゃああの時犯人は私のすぐそばにいたの。ああ、お前のすぐそばでじっと息を潜ませて隠れてたんだよ。言うなれば毒を食らわば皿までってやつっすね。はい。Never understand what the fuck Buki is saying. Never. もしや、東大元暮らしのことか。おお。言うなればなんて意味のわからない言葉を使うもんじゃないっすね。Yeah, Buki. Yeah. Honestly, you shouldn't speak at all. とにかくそこにじっと隠れてた犯人は、サイオンチが出て行ったのを見計らった後で。ようやくサーフボードケースの中から出てきたんだ。僕もその意見には賛成だな。誰もおめえには聞いてねえって。罪をかぶせようとしているサイオンジさんだけを残して犯人だけがビーチハウスを離れるわけないもんね。残されたサイオンジさんがその偽装工作を台無しにしたら犯人はどうしようもなくなっちゃうわけだし。そう、犯人が同じビーチハウスに隠れてサイオンジさんを見張ってたと考える方が自然だよ。聞いてねえのにペラペラ喋りやがって。よし、ぶん殴られたくなかったらおとなしく俺にぶん殴られろ。おとなしくなってな。じゃあ歯を食いしばれよ。ごめんオリさん、そうじゃなくてさ、ねえモノクマ、ちょっと気になったことがあるんだけど、聞いてもいいかな。と、聖徳太子は未来人だったと思うよ。歴史が動く裏には決まって未来人が関係しているからね。
未来人の話はまた今度聞くとして、確か死体発見アナウンスが流れる条件に3人以上の人間が死体を発見ってあったよね。 Yeah, my question is, does that include the murder or it excludes it, right? あの3人以上って、Yeah, that's, I had the same. Yeah. I'm connected to Negido. That's a bad thing. そうだね。まあ、基本的にはそういうことになってるよね。歯切れが悪いね。まったくもう、そんなところに目をつけるなんて気合の性格だな。あのね、言い訳から始めるようだけど、死体発見アナウンスは推理のためのものじゃないよ。あくまで公平に裁判を進めるためのもの。みんなに期待の発見を知らせるためのものなんだってば。だから推理に持ち出されるのは遺憾だって。まあその言い分もわからなくないけどね。だって死体を発見するシチュエーション次第では3人以上のルールが致命的になる場合もあるしね。なので明言をしていない以上はフレキシブルな対応をさせていただいております。フレキシブルな対応ね。で、今回はどうなの？犯人を含んだ3人なの？そうじゃないの？もう分かったよ。言えばいいんでしょ？今回は犯人を含んでないよ。Perfect. はい、終わり。Then the ones that saw the body and are not the killers will be Fuyuhiko, Kyoko, and Soda. つまり、今回は犯人以外の3人が小泉さんの死体を発見しているんだね。それがどうしたんだ？うん、なんとなく気になったから聞いただけだよ。それより話を戻そうか。 Then I'll scratch out Fuyuhiko from the suspect list. お前さんが横道にそらしたんじゃろうが。 No, but it was really important, guys. 犯人がサーフボードケースに隠れてたってところからですよね。そんでひよこちゃんが走り去った後で犯人は悠々と証拠隠滅ライフを味わった。だが話を進める前にはっきりさせておかねばならぬことがあったはずだ。犯人は西園寺が逃げる前に死体でドアを塞いだはずだが、結局その時についた血はどうしたのだ？そういや、その謎の決着がまだだったの？大丈夫だよ。ここまでたどり着いた君たちなら、その答えだってすぐに見つけられるはずだよ。さあ、議論を再開させようか。Oh no. Not stop debates. Just before you will not be able to use the truth. Oh, it's a truth flashback. Okay. We are not able to agree with anyone while we use truth flashbacks. Refuting point. Okay, now this part I do remember from the last game. The 犯人は体についた血をどうしたのかな？シンプルに洗い流したんじゃない？シャワーは使えねえんだろう。なら洗い流すのは無理じゃねえか。別にシャワーを使わなくったって。あ、クローゼットのウェットスーツは？あれを着て死体を運んだのかもよ。シャワー以外のものを使えば。汚れたウェットスーツはどうすんのさ。バラしてトイレに。 What?毎朝クソを流してるわしには断言できる。絶対に詰まるぞ。Thank you, Nekomaru. そうだ。犯人以外が死体を動かしたとか、洗い流せたんじゃないかな。If I use a personal opinion, I'll be able to break the contradiction.
犯人は体についた血をどうしたのかな。 OK, let's go again. シンプルに洗い流したんじゃないの。 Yeah. シャワーは使えねえんだろう。 This only works on なら洗い流すのは無理じゃねえか。 OK. 別にシャワーを使わなくたって。あ、クローゼットのウェットスーツは。 No, ウェットスーツ no. あれを着て死体を運んだのかもよ。シャワー以外のものを使えば。汚れたウェットスーツはどうすんのさ。あ、fuck, I missed. 荒らしてトイレ。毎朝く、絶対に突っ。作品は犯人以外が洗い流せたんじゃないかな。Okay, I will use Chihiro's line. 別にシャワーを使わなくたって。あ、クローゼットのウェットスーツは。あれを着て死体を運んだのかもよ。シャワー以外のものを使えば。汚れたウェットスーツバラしてトイレ。 Okay, now I'll just sit on 特典は犯人以外が洗い流せたんじゃないかな。 On Fuyuhiko's line. 犯人は体についた血をどうしたのかな。シンプルに洗い流したんじゃないの。シャワーは使えねえんだろう。なら洗い流すのは無理じゃねえか。 Ah, fuck! 別にシャワーを使わなくたって。 Shit, damn it.クローゼットのウェットスーツ、あれを着て死体を運んだのかもよ。Okay. Me too. シャワー以外のものを使えば。Okay, got it. 汚れたウェットスーツ、バラしてトイレ。Now, again, again. 絶対に特典は犯人以外が洗い流せたんじゃないかな。I hope it, this is the right way to do it, because if not, I will waste a shit ton of time. シャワーは使えねえんだろう。Okay. なら洗い流すのは無理じゃん。Nice.それは違うぞ。帰り血を洗い流すだけなら何もシャワーを使わなくたってできたはずだ。シャワー以外のものを使えばいいんだからな。Yes. シャワー以外のものってなんだよ。 The bottles of water. The sand that drinks inside the refrigerator. Yep. そうか、冷蔵庫の中のドリンクだ。あれを使えば体についた血を洗い流せるよな。生きったぞ。あはあ。And it was Pickle the one who refused that. 断言できるが、それはありえないぞ。Why so? どうしてだよ。あの冷蔵庫をよく思い出してみろ。そうすればわかるはずだ。冷蔵庫のドリンクを使った可能性など存在しないということがな。Why not?Metal but trash can. Trash can. I would just a trash can one. Beach house の冷蔵庫には。Shit. 確かにドリンクがあったな。だが考えてみればいい。ドリンク一本の量などたかが知れている。そう。Beach house の冷蔵庫確かにドリンクがだが考えてみる。ドリンク一本とても血を洗い流すには足りんぞ。聞くわけにはいかない。Oh, fuck. Beach house の冷蔵確かにドリンクがあった。だが、ハンガードリンク一本も血を洗い流すには足りんぞ。聞くわけにはいかない。Nice. 使ったドリンクが一本だけとは限らない。大量に使えば洗い流せるはずだ。ありえないと言っただろう。Oh, shit. あの冷蔵庫に水の類は。Nice. その言葉。切らせてもらう。いや、あの冷蔵庫には水があったんだよ。何度も言わせるの。It was Pickle. あそこには水などどこにも。I got you, Pickle. それは事件後の話だろ。事件前は違う。ちゃんと水はあったんだ。そして犯人はその水をすべて使って自分の体の血を洗い流したんだ。すべて使ったからあそこにはなかったというのか。そんなものはこじつけだ。Believe me, I hate whenever a person brings out like, oh, that's blah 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 fallacy. That is a blah blah fallacy. Because that is the most annoying way to shut some down, some to shut down someone. Because I feel like they're just inventing the, oh well, they do exist. The something fallacies does exist, but
not a lot of people understand them really, and they are quick to bring out, oh, that is something fallacy, so your argument is not valid anymore, and not even trying to explain what is a something fallacy. And what I'm trying to say is that whenever someone brings out the word fallacy into an argument, it really boils my blood. こじつけなんかじゃない。証拠ならちゃんとゴミ箱の中に残ってたはずだ。大量に捨てられた同じ種類のペットボトル。これがそうなんじゃないか。ああ、確かにこれって水のペットボトルって感じのデザインだね。つうか、実際そうだぞ。俺、何日か前にビーチハウスに行った時、そのペットボトルで水を飲んだ気がする。もっと早く気づいてくださいよ。ではペットボトルの水をシャワー代わりにしたのは本当なのですね。大量のペットボトルの水を全身に浴びたなんて実にシンプルで納得しやすい答えっすもん。 Hold on a sec. Now that I think about it, if this soaked your entire body with a bunch of plastic water bottles, if they did that, that person will be... どうやらひなた君も気づいちゃったみたいだね。 Yes! ほら、やっぱりそうだ。待ちやがれ、犯人に気づいただと。 Yes! それって本当なんですか。そうか、それは誰を指しているのだ。ペコペコ山。 If the killer used plastic water bottles to wash off the blood that splattered on the dam, that killer, Mahiru's killer,must be that person. Where are you, Peko Pekoyama? Peko Pekoyama. お前しかいない。ペコ山。お前なのか。ちょっと、何黙ってんの？犯人じゃないかって疑われてんだよ。では。とりあえず聞いておこうか。なぜ私が犯人だと思うのだ？ Because you are the only one that was soaked. 海水浴の待ち合わせの時、ダイナーに来たお前の姿を思い出したんだ。はじめにてスイッチ。Why are you two here? Hey, aren't you breathing pretty heavily? I just did a little swimming.犯人がペットボトルの水で全身を洗い流したなら、そいつは濡れてなきゃおかしい。ビーチハウスにはタオル類が置いてなかったし、水を完全に乾燥させるにも時間がかかるからな。お前はそれをごまかすために人泳ぎしてきたなんて言ったんじゃないのか。黙ってねえで何とか言えよ。ちょっと待てやこら。てめえらはそいつをダイナーで見ただけで。What are you defending her? Yeah, because of your little sister. だったら本当に泳いでただけかもしれねえだろ。Okay. So I see. Fuyuhiko was an accomplice. 泳いでるのを見たやつだっていねえじゃねえか。いや、俺が見てるぞ。は？俺はてめえらとダイナーで会った後。ホテルに帰る途中でそいつとすれ違ったんだ。だからそいつは間違いなくビーチハウスとは逆の方向からダイナーに来たはずだ。待てよ、それはおかしいだろ。さっきお前は言ってたじゃないか。 You are covering for her. Just a concert that he passed by the dinner. I didn't even pay attention to the beach house. I went straight back to the hotel after I saw you guys and didn't see anyone during that time.お前は誰とも会ってないって言ったはずだ。忘れたなんて言わせないぞ。はぁ、You're screw up. You dog, you're hungry. まだその女が犯人だって決めるのは早いぞ。犯人がどうやってビーチハウスから出たのかがはっきりしてねえじゃねえか。You help her. そういえば、そうでしたね。道路側のドアは塞がれてるし、ビーチ側の方は足跡が残るから無理となれば。I mean, that is the only question that we already had an answer for when we began this class trial. じゃあ、犯人はどこからどうやって出たっつんだ？
どうして冬彦ちゃんがムキになってるんすか。疑われているのはペコちゃんなんすよ。いいから答えろ。答えられるもんなら答えてみやがれ。答えられるかもしれない。 Yes, we do, Chia. 本当にわかるというのか。 Shut up, Peko. 今までずっとわからなかった謎なんだぞ。でもね、ペコ山さんが犯人だと仮定すると、その謎の答えも見えてきそうな気がするんだ。そうか、ならば聞かせてもらおうか。じゃあまずは犯人がどこから出たのかをはっきりさせようか。Yes. A small window in the shower room. そうか。道路側の出入り口もビーチ側の出入り口も無理なら、他に考えられるのはシャワールームの小窓以外にないはずだ。あの窓の高さを知らねえのかよ。ペコ山に届くような高さじゃねえんだよ。でも例えば誰かに手伝ってもらえば。肩車でもしたら届くかもしんねえけど、手伝った方が取り残されちまうぞ。何か道具を使った可能性はありませんか。例えばロープのようなものとか。で、使った後の道具はどうすんだ。外に捨てたとか間抜けなこと言うんじゃねえだろうな。 I think she used her sword. それだと修学旅行のルールに引っかかるぞ。Retreat. Littering is not allowed. Let us coexist with this island of full nature in mutual prosperity. ポイ捨ては禁止。たとえ証拠品であってもそれは同じっすね。ほら見ろ、やっぱあの窓からは出られねえんだよ。どこを使えばいいんだよ。ジハチちゃん、寝てちゃダメっすよ。道具は使えないって今言ったばっかじゃないっすか。道具を使えないって話だったっけ。道具を処分できないって話じゃなかった。そっか、別に処分なんかしなくてもずっと隠して持ってればいいんですよ。はあ、エコヤマお姉は水着なんだよ。She wasn't hiding it. Or well, yeah. It wasn't a sword. She hid it in the sword. I don't know what to call that. where the sword is stored. Oh. Even if the killer used an object to escape out the window, he wouldn't have been able to get rid of it. So the only thing I can think of is that the killer must have hid it somewhere. If that's the case, focus. Think of the object the killer used to escape out the window. Holy shit, I don't know how that skull. I know what the object is, but.Honestly, I have no idea what that thing's called. Let's try. Okay. Blade? Oh shit. Oh no, there's no.Bamboo something? Fuck. Fuck.
잠깐. 오. 手小山ってさ、その背中の竹刀をいつも肌身離さず持ち歩いてるよな。確かあの時もそうだったな。お前は水着姿だったにもかかわらず、竹刀だけはちゃんと身につけてたよな。まさか窓からの脱出にその竹刀を使ったというか。そのまさかだよ。ペコ山はその竹刀を踏み台にして窓から出たんだ。刀を踏み台に。ほら、やっぱ忍者じゃねえか。だから言ってる、忍者だったら簡単に登れるって。忍者には壁登りの技があんだよ。壁に立てかけた刀のつばの部分を踏み台にすんだ。わあ、ジャパニーズ忍者ですね。ソニアさん、忍者はジャパンにしかいないんです。ペコ山さんの場合は市内だったけど、まあ体重の軽い女子なら苦もなく登れる。どうだペコ山、何か反論はあるか。Panic talk action. Okay. Talk a little about your time. I don't care about this time because. Oh, yeah, yeah, yeah. I always had a problem with this. And Mate, Kura!竹刀を踏み台にして窓から出ただ。だったら踏み台にした竹刀はどうなるんだよ。ショールームに残されたまま回収できなくなっちまうじゃねえかボケ。クズリュウ、お前はどうしてそんなに。うるせえ、いいから答えろ。答えられるもんなら答えてみやがれ。竹刀を踏み台にしたらその竹刀が残されちまうだろうが。 You gave it to her backAnd see that the negative time. Bam, boo, sword, bam. これで終わりだ。
踏み台にした竹刀を回収する方法ならあるぞ。竹刀を入れてある竹刀袋を使うんだ。 Okay. That's different than I was thinking. 壁に立てかけた竹刀を踏み台にするとき、その竹刀に竹刀袋を結んでおいて。そのまま窓までよじ登った後に竹刀袋を手繰り寄せれば竹刀を回収することができるんだ。なるほど、竹刀だけじゃなく竹刀袋まで脱出のために使ったんだね。尾張さんは忍者みたいって言ってたけど、そんな安っぽいもんじゃないよ。常に竹刀を携帯するペコ山さんだからこその離れ技、超高校級の剣道家にふさわしい方法って言えるよね。だからこそ残念だよ。僕に協力させてくれればもっと素敵な計画になったかもしれないのにな。バーおめえは引っ込んでろ。あの本当なんですか？本当に小山さんが小泉さんを？ちょっと待てよ。おめえらは憶測で物を語ってるだけじゃねえか。 What did you do for Yuhiko? What is your... Did you pay her? 証拠がねえだろ。証拠がなければ俺は認めねえぞ。わかったか、グラ。もういい。もういいと言ったんだ。これ以上は何を言ったところで、ただの悪あがきだ。 She admitted it just now, right?She admitted she's Mahiru's killer, right? But is this right? Even Fuyuhiko was the one arguing with us. Peko just admitted it so freely.花は桜木、人は武士といったところか。その潔さだけは認めてやろう。武士、様が認めるならそれで終わりだ。それでは投票タイムを始めよう。そうだな、さっさと始めてくれ。あ、ちょっと待って、その前に一つだけ確認させて。投票タイムの後ではダメなのか？それにも関わる大事な話なんだよね。ほら、ペコ山さんの動機についてだよ。I think Fujihiko just hired her. 動機？結局あなたはトワイライトシンドローム殺人事件とは無関係だったよね。だったらさ、どうして小泉さんを殺しちゃったの？そんなことか。そうだな、その質問に答えるとしたら、我が大義のためとなるのかな。ジャスティス、大義、この世の正義を守るため。 The fuck? I hadn't seen that face of Peko before. Huh? 私はたかが支援ごときで自分の手を汚したりはしない。私が人を殺す理由はただ一つ、正義を守るためだ。 So you are the fucking masked kira kira serial killer? お前さん、何を言ったんじゃ。正義こそが人間を人間たらしめる秩序、人間が誇るべき美徳。正義は永遠の太陽であり、不滅の月である。幸せを守る父であり、優しく微笑む母である。もしもし、ペコちゃん、どうしちゃったんすか。正義がこの世から消えるようなことがあれば、たちまち世界が凍りつき、人々からは微笑みが消えてしまうだろう。そうはさせない。もういい、もうやめろ。正義は絶えずに我らの頭上に輝き、我らを導く存在でなければならないのだ。やめろって言ってんだろうが。だから私は戦う。正義を守るために戦い続けるのだ。 What's going on with the dynamic between Peko and Fuyuhiko? これはまさか。輝く正義を仮面に浴びて、憎き悪の五臓六腑をぶち晒す。せーに、かん、りょう。正義で貫く正義のど真ん中、闇夜に輝く
土星に一番星と呼んで、キラキラちゃんとは私のことだ。さて、正義を執行しようか。なんだそりゃ。Yeah, what the fuck? これが迷う。何したじゃん。私はキラキラちゃん。キラキラと輝く正義のもと、正義を振りかざしにやってきたのだ。あの先のマジです。何これ、薄ら寒くて付き合えないよ。猫ちゃんが普通しちゃった。皆さん気をつけてください。キラキラちゃんは正義の味方を自称するシリアルキラーなのです。古今東西の様々なヒーローものの覆面をかぶって犯罪者を殺しまくる殺人鬼のはずなんですけど、あれ、正義の味方、それでお面をかぶってんのか。これは線引きのようなものだ。あらゆる偶像崇拝がそうであるように、太陽は手が届かないからこそ尊い。ならば正義もそうあるべきだ。オッケー、よくわからんが、いやー、宇宙の困る。どえれことになっちまったの。 What the heck is this? Pekko is the killer? Why is it turning out like this? これは驚きの超展開ですよ。グーしかグー。 ちょっと寝てる場合じゃないですって。ほら、殺人鬼ですよ。グーしかグー。またかよ。え、寝言で、さっきの質問の答えは、あなたはどうして小泉さんを殺しちゃったの。この世界は正義の光で満たされてなければならない。そこに一切の影も許してはならないのだ。悪、即、残、殺。どんな状況であろうとも悪を見過ごすわけにはいかない。悪、まさか小泉お姉のこと。それを知ってたってことは、君もあのゲームをプレイしたんだね。おかげでドブネズミのようにコソコソと隠れていた人殺しの共犯者を見つけることができた。ではお前さんが小泉を殺した理由というのは。 Because she was an accomplice? ブロン、正義を守るためだ。正義を守るために私が無慈悲な剣となり、そして正義を執行したのだ。やばい。Yes. 分かりやすいぐらいにベタなサイコパスじゃないですか。気持ち悪いよ。エコヤマ、それがお前の本性なのか。本性？自分が何者かなどとっくに忘れたさ。私にはそれだけの覚悟があるということだ。最も大切なものを守るために大切なものを捨てる覚悟がな。この世を正義でキラキラと照らすことができるのなら、私は何者にでもなろう。 The fuck are you talking? もう限界だ。こんな茶番劇さっさと終わらせるぞ。 Indeed. He's right. TWe need to end this already. The killer, in the end. There's no mistake that it was Pekko all along. この事件をもう一度最初から振り返って、それで終わりにさせるぞ。 Okay, finally. Okay, so now there's no doubt. That's the one. Okay. In the morning of the incident, Mahiru met
chance to move Sima here. Yeah, splattered bloodlines. Particularly next to the body in the bat game. Now don't rush it. Where should I hide? Okay. The first one who found out the body was Hiyoko. Okay. Let's go all the way back. Particularly next to the body. It's not the bandit. Or the mask. Or should I hide? Hiyoko left a big piece of evidence. I'm in the closet after Hiyoko ran away. The lamp favored me. Oh, I finished already. Didn't notice. 事件の始まりは今朝のことだ。小泉が西園寺に声をかけたところからだった。きっと小泉は動機として与えられたトワイライトシンドローム殺人事件をプレイして、自分と同じようにゲームの登場人物だった誰かにその内容について相談したかったんだろう。そして。西園寺は小泉の誘いに応じ、二人は後でゆっくり話をする約束を交わした。だけどそんな二人の約束を聞いていた人物がいた。そいつこそが今回の事件の犯人なんだよ。二人の会話を盗み聞いた犯人はその約束を利用したある殺人計画を思いついた。あるものを用意することで二人の行動を操ろうと企んだんだ。それは手紙だ。小泉と西園寺のそれぞれに偽物の手紙を送ったんだ。小泉には14時30分にビーチハウスへ来てほしいという内容の手紙を送り、一方の西園寺には14時ちょうどにビーチハウスへ来てほしいという内容の手紙を送った。そうやって約束の時間を別々にすることで二人をバラバラにビーチハウスへとおびき出したんだ。その手紙にまんまと騙された西園寺は手紙通りに14時にビーチハウスを訪れ、そこで待ち構えていた犯人によって眠らされてしまったんだ。西園寺を眠らせた犯人はすぐに彼女をクローゼットの中に隠した。後で彼女を犯人に仕立て上げるためにだ。そしてそのまま14時30分になると、今度は小泉がビーチハウスを訪れた。
自分が殺人の標的として狙われているとも知らずにな。そんな無防備な小泉に背後から近づいた犯人はある凶器を構えた。あの現場に残ってた金属バットだ。金属バットは小泉の後頭部に振り下ろされ、そこで小泉は息絶えた。積み木の検視によると、小泉は即死だったらしいから、犯人が誰かもわからないまま殺されたんだろうな。こうして小泉を殺すという目的を達成した犯人は、そこから現場の偽装工作を開始したんだ。まず小泉の死体を引きずって移動させ、その死体で道路側のドアを封鎖してしまった。それと現場に落ちていた仮面も、そこで犯人が自ら残したものなんだろうな。理由はわからないけど、犯行声明みたいなものなのかもしれない。俺たちが死体を発見した時の状況はこうやって作られたんだ。だけど小泉の死体を動かしたせいで、犯人はその返り血を体に付着させてしまった。しかもシャワールームは故障中で水が出ないから、それを洗い流すこともできない。でもそんなことは犯人の想定内だった。犯人は自分の体の血を洗い流すためにシャワー以外の別のものを使ったんだ。ビーチハウスの冷蔵庫にあったペットボトルの水だ。スピルシュ。おそらく一連の犯行に及ぶ前からシャワールームにそれを運んでおいたんだろうな。犯人は水の出ないシャワーの代わりに、それで自分の体に付着した血を洗い流したんだ。ただ空になったペットボトルだけはビーチハウスのゴミ箱に捨てるしかなかったんだろう。屋外に物を捨てるのは禁止だし、別の場所に運ぶのは時間がかかるからな。そうやって血を洗い流した犯人は、西園寺がいるクローゼットのある場所に隠れたんだ。犯人はあらかじめ空にしておいたサーフボードケースの中に隠れたんだよ。そしてそのまま時間が経つと、睡眠薬の効果が切れた西園寺が目を覚ました。クローゼットから出てきた西園寺はかなり動揺したはずだ。会う約束をしていたはずの小泉がなぜか目の前で死んでたんだからな。西園寺はそのショックと自分が疑われるかもしれないという焦りから、慌ててビーチハウスを飛び出してしまったんだ。そのせいで西園寺は砂浜に足跡を残してしまったんだ。全ては西園寺をはめるための犯人の罠だったんだよ。そして西園寺が立ち去った後、犯人はようやくサーフボードケースから出てくると、西園寺にさらなる疑惑を向けるため事前に準備していたグミを置いたんだ。もっとも結果的にはそれが西園寺の疑惑を晴らす手助けになるんだけどな。そして最後に犯人はビーチハウスからの脱出に取り掛かった。もちろんビーチから出て足跡を残すわけにはいかないから、犯人は別のルートでビーチハウスから脱出したんだ。それはシャワールームの小窓だ。ただ小窓は高い位置にあるから普通じゃ届かない。そこで犯人はある意外な道具を使ったんだ。犯人がいつも身につけていた竹刀だ。犯人はその竹刀の柄に竹刀を入れていた袋を結びつけ、そして竹刀袋を片手に持ったまま竹刀を踏み台にして小窓に飛び移ったんだ。そうやって外に出ることができれば、あとは竹刀袋を引っ張って竹刀を回収するだけだ。
こうしてビーチハウスを後にした犯人は何食わぬ顔で俺たちの前に現れた。だけど濡れた髪と水着はすぐには乾かない。それを拭くタオルもビーチハウスにはなかった。だから犯人は言い訳のために俺たちにこう言ったんだ。人泳ぎしてきた後だって。どうだ、これがお前が起こした事件の真相だ。そうだよな、ペコ山ペコ。She looks even sillier in that pose. なるほどな。 Okay, guys. I'm really, really sorry I didn't hear, but I really ran out of time. So...I need to end the session right now. Yes, right now. I will see you next time. We will have a very explosive start of session next time. So, I'm sorry again, but I will see you. Bye.